Жигар бахъана гьаб бакӀалда лъица батаниги, кин батаниги, лъил политика батаниги, гьаб бакӀалда ислам тӀагӀинабизе. Гьанже гьаб демократиялъул, азул демократический хӀукумат бугелъул, гьалъул кинабниги законаз данде кколарелъул, цо жо гьукъизе, ятани дин гьукъизе, цогидал жал гьукъизе, агъал жал гьукъизе данде кколарелъул, цогидал жал риччалеб мехалъ цадахъго араб жо буха, дин биччан бугин абуниги, агъазда цадахъ биччазе ккун, законал данде кколареб букӀиналъ, биччан бугин бицунеб буго жакъа къоялъ, амма жанисан загьиралда данде рагъ гьабичӀониги, жанисан гьабулеб рагъ гьоркьоб къотӀичӀого гьабулеб буго жакъа къоялъги. Гьездасан жакъа къоялъ ккола гьаб атеистазул букӀараб балагьалдаса цӀикӀкӀараб, гьагъадаса опасный, хӀинкъи цӀикӀкӀараб балагь вагьабизм. Жакъа нилъеда бихьизабулеб гьаз бищунго камилаб берцинаб ислам бугила вагьабиязда жанибигин абун, гъурехун нилъ переходить гьарунани, исламги тун, куфруялда жанибе нилъ переходить гьарулеб къагӀида буго гьагъалъул. Киналниги шаргӀалъул, киналниги хӀукмабазул гьагъаз чӀунтизабичӀеб, гьагъаз тӀад бахӀс гьабичӀеб, гьагъаз искажать гьабичӀеб цониги хӀукму гьечӀо. Гьанже тӀасан облик бихьулеб рахъ, мегеж тун букӀа, цогидаб букӀа, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат бугилинги абун, гьагъаб жо гӀадамазул ботӀролъи бугӀун, гьанже тӀасан рихьизе берциналъунги гьарун, жаниб кинабниги турараб, махӀцараб гьагъаб нилъеда хӀал гьабун босизабулеб буго жакъа къоялъ. Гьанже гьелда хурхун жакъа шагьаралда бугеб ахӀвал-хӀалалъ бицани, гъора щибаб къоялъ рукӀуна гӀолохъаби рачӀунел, жиндир гӀагарав чи ун вугила дуехун, жиндир цадахъ цӀалулев вас ун вугила, гьадин-додин абун, гьагъазул щибаб къоялъ цӀикӀкӀунеб буго, щибаб къоялъ цӀикӀкӀунеб буго, гьагъал цӀикӀкӀиналда хадур чӀараб чагӀиги руго. Гьединлъидал къваригӀун буго цо дагьаб баян кьезе. Баян кьун мисалалъ босун, гьаб бакӀалда бицарщинаб жоги гӀадамазда ракӀалде чӀиларо гӀолохъан гӀелалда, гьанже бициниги гӀемераб жо буго, лъазе ккараб жо буго гьадинаб. Гьагъал чагӀигун данделъун хадусан, гьагъал чагӀигун данделъун хадусан, цо сагӀаталъ гьагъалгун кӀалъан хадусан, нилъер гӀолохъаби, гьазда жаниб нус-нус ишкалал рижулел руго, нус-нус ишкалал. Хадув гьагъал жал гӀалимзабазда аскӀореги гьагъал чи щолеги гьечӀо, щвезе толеги гьечӀо, нагагьлъун щвананиги, лъаларо гъоз кинаб къагӀидалъ гьагъал чагӀи кантӀизарулел, гъозие хабар бицунеб. Кутакалда захӀмат букӀунеб буго авалалда вагьабизмалъул рагӀарав чигицин сах гьавизе. Гъодинал чагӀаца щивазда гъол лечить гьарулел, гъозие дару гьабулев гӀалимзаби кодор щолел гьечӀо, гъозие аскӀоре гъол риччалеги гьечӀо, гьединлъидал тӀоцебе нилъеда лъазе кколеб жо буго, гӀолохъабазда лъазе. Гьагъал чагӀацан бокьараб исламалда жаниб бахъараб къосараб рикьи, гьагъаб къосиналъе гӀиллалъун ккана Къуръангун хӀадис мекъи бичӀчӀи. Къуръан хӀадис мекъи бичӀчӀиялдасан байбихьараб буго бокьараб къосараб рикьиялъул байбихьи, гъолдаса байбихьараб буго. Имам ШафигӀис абулеб буго, ункъо мазгьабалъул имамазул цояв, нилъер мазгьабалъул имам, имам ШафигӀис абулеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, баян гьабичӀеб анила Къуръаналда жаниб бугебщинаб гӀелму, нилъеда какцин базе лъалароанила гьаб бакӀалдаса. Къуръаналдаса нилъеда гӀелму босизе кӀолароанила. Какил чан ракагӀат бугебцин лъалароанила, какил шурутӀал, арканалцин лъалароанила. Цогидал хӀукмаби кин лъалел, къоялъ балеб щуяб какцин лъазе букӀинчӀеб нилъеда аварагас баян гьабун букӀинчӀебани. Гьанже мазгьабалъул имамлъун вукӀине ккани, мисалалъе босун, жакъа къоялъ гьаз киназго нилъ ахӀулел руго, гьагъаб Къуръаналдаса гӀелму босизе ахӀулел руго нилъер гӀолохъан гӀел, гьаб бакӀалдаса шагьаралдасан, магӀарухъан шагьаралде арал гӀолохъан гӀел, аслияб къагӀидаялъ студентал гьагъазда тӀад хӀалтӀи гьабулеб буго гьал чагӀаца. Гьанже гьал гӀолохъабазда лъазе кколеб жо буго, тӀоцебе умумуздаги-ха, умумуздаги бицине ккола, лъималазда, лъималаз жидедаго лъазе кколеб жо буго, гьагъаз бицунел, жакъа къоялъ ругел гьагъал гӀурус мацӀалде гьарурал переводал, таржамаби, гьагъал жалаздасан Къуръаналъул магӀна босуларо. Гьагъаб бакӀал жаниб БетӀергьан Аллагьасе бокьараб магӀнаялъул 10 процент гьечӀо гьагъаб переводалин ругел жалазда жаниб. Гъоб бакӀалда, мисалалъе босун, Къуръаналдасан гӀелмуги босизе кканани, Къуръаналъул переводги гьабизе кканани, гьагъаб вукӀине кколаха мужтагьид, гьагъаб босизе лъалев, гӀемерал гӀелмаби жанир данделъарав, гӀемерал гӀелмаби лъалев чи. Гьездасан буго, гьагъав чиясда бищун дагьаб лъазе ккола 600 000 хӀадис. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, 600 000 хӀадис лъазе ккола Къуръаналда жаниса гӀелму босизе кколев чиясда, цоги гӀелмаби малъичӀого. Гьаб 600 000 хӀадисалъул, гьагъаб хӀадис нилъ цоцахъе кьурал передатчикал, гьагъал бицарал мухӀаддисал, хӀадис бицарал чагӀиги лъазе ккола. Гъол чагӀи битӀараб бицунелищ рукӀарал, тӀекъараб бицунелищ рукӀарал, гъоз аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисазда тӀаде гьереси жубаз рес букӀанищ? Гьаб кинабниги жоги лъалев, 600 000 хӀадисги лъалев, Къуръанги рекӀехъе лъалев, Къуръаналда жанир ругел рикӀкӀун хӀалкӀоларел 10, 20, 30 батӀи-батӀиял гӀелмабиги лъалев чи вукӀине ккола, Къуръаналдаса гӀелму босизе кканани чи. Гьагъадинав Къуръаналда жаниса гӀелмуги босун, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисаздаса гӀелмуги босун, Мазгьаб лъезе къарав, гьеб даражаялде вахарав ункъо гурони имам лъугьинчӀо, гьаб исламалъул байбихьулъа жакъа къоялде щвезегӀан. Гьелги рукӀана лъабабилеб гӀасруялде ругел имамзаби, гьелдаса нахъе гӀалимзаби киналго тӀад рекъон гӀалимзабаз бицана, жакъа къоялдаса нахъе Къуръан-хӀадисалдасан гӀелму босизе кӀолев цониги чи гьечӀилан, гьелдаса нахъе вахичӀилан. Гьанже балагьеха нуж. Имам ШафигӀис, имам Маликица, Абу ХӀанифаца, азарго хӀадис жинда рекӀехъ лъалеб букӀарав имам АхӀмадица, рахӀимагьумуллагьу тагӀала, гьагъаз Къуръаналъ росарал гӀелмаби, гьагъаз Къуръаналъ гьабураб таржама нилъеца къабул гьабизе бегьулеб гьечӀо, вагьабизул бичӀчӀида рекъон. Аза-азар гӀелмаби лъалел, гьагъал кинабниги хӀадисаги лъалел, кинабниги шартӀалги жидехъ цолъарал имамзабаз нилъее баянги гьабун хъварал гӀелмиял тӀахьалги, гьаб бакӀалъа гӀалимзабаз бицунеб жоги, гьагъаб жо бугила кьучӀ гьечӀеб жо, гъоб бугила гьересияб жо, гъоб бакӀалда жакъа къоялъ атеистас, ялъуни цо кӀиго гӀараб рагӀул магӀна лъалев чияс перевод гьарурал, гьагъал переводаздаса босизе бегьулеб буго. Нужеца пикру гьабулеб бугищ? Аза-азар хӀадисаги лъалел, анцӀ-анцӀ гӀелмабиги лъалел, киналниги шартӀаги жидехъ цолъарал, исламалъул умматго, киналниги гӀалимзаби тӀад рекъарал, жил имамзаби рукӀиналъе, гьагъал имамзабаца босараб гӀелму, гьагъаб жо Къуръаналъул перевод къабул гьабизе бегьулечӀо нилъеца. Жакъа гьабизе бегьулеб буго Крачковскийс, Саблуковскийс, гьагъаз Саблуковас, Пороховалъ гьагъаз дословный гьабураб перевод, данбитӀун гьабураб гьагъа перевод къабул гьабизе кколеб буго щивав чияс, гъобаса босизе кколеб буго Къуръаналъ гӀелмуги. Гьагъадин малъулеб буго жакъа нилъер лъималазда, хириял диналъул вацал. Жакъа къоялъ вагьабица ургъизегӀан, гьагъаз Къуръаналъа босизегӀан щибниги гӀелму тун гьечӀо нилъее гӀалимзабаз, алхӀамдулиллагь. Гьав исламалъул жакъа ихсигӀан буго 14 гӀаги гӀасру ана, гьаб 14 гӀасру жаниб 12 гӀасруялъ рукӀинчӀел ахирисеб кӀиго гӀасруялда рахъарал чагӀи руго вагьабиял, цебехун букӀараб умматги къосараб бугилан абун, жакъа аз лъугьун руго кинабниги дин цӀи гьабизе, гьазул бицунеб жоялда рекъон. Гьединлъидал нужерго лъималазеги бичӀчӀизабе, гьаб бакӀалда ругел гӀолохъабазеги лъазе кколеб жо буго, шагьаралда ругелги, шагьаралда ине ругезеги, гьагъал чагӀацан Къуръаналдаса бицунел, мисалалъ босун, рагъ кьал гьабиялде букӀа, цоги-цогидал жоялде букӀа, ахӀулел аятал нужеда рихьизаруни, нужеда ккоге гьагъаб Къуръаналъ Аллагьасул калам гьагъаз бицахъе бугинилан. Гъура Къуръаналъул аятал рукӀуна анцӀ-анцӀ батӀиял. Цо Къуръаналъул аяталда рекъон хӀукму къотӀизе бегьуларо, гъоба букӀуна кӀиго-лъабго батӀияб аят, гъолъул гъол аятал тафсир гьарурал, баян гьарурал, аварагасул, гӀалайгьиссалам, хӀадисалги гьечӀого, гӀицӀго, буквальный переводги гьабун, Къуръаналъул аяталдаса хӀукмуги босун, жакъа къоялъ нилъер лъимал, нилъерго лъимал нилъедаго данде рагъизе тӀамулел руго гьагъал чагӀаца. Нилъецаго нилъго чӀалел бусурбабаз, бусурбаби чӀалел, цоцазда данде рагъ гьабулеб система гӀуцӀун буго жакъа нилъер гьаниб Дагъистаналда. Гьанже лъазе ккараб жо буго, нилъерго лъималазда тӀоцебе гьагъал чагӀаздаса рикӀкӀалъизе, гьагъал тафсирал, гьагъаз кьолел таржамазда аскӀор къазецин бегьуларелъи, гьагъаздаса хӀукмуги босизе бегьуларелъи. Гьединго гьал чагӀаца мисалалъ босун, гьаб бакӀалда 70 соналъ Аллагь гьечӀилан дагӀбаги бан, гьаб бакӀалда гӀалимзабиги чӀван гьабулеб букӀараб хӀалтӀи, гьаб бакӀал жани ислам кинан цӀунун хутӀарин абураб жоялда пикру гьабуларищ нужеца цониги нухалъ? Цонигияс гьабунищ пикру? 70 соналъ динги гьечӀин, исламги гьечӀин, Аллагьги гьечӀин абун дагӀбаги гьабун, гӀалимзабиги чӀван гьабулеб букӀанаха капурзабаз. Гьале гьаб СССР дуниялалдаго рагӀараб хӀукумат тӀадилъизеги тӀадилъун, гьаб бакӀал жаниб ислам чӀунтизабизе жигар бахулеб букӀана. КӀвечӀо гури гьаб чӀунтизабизе. Гьанже лъицаха гьаб цӀунараб? Вагьабияцищ цӀунараб гьаб бакӀал Дагъистаналда ислам? Гьаб бакӀалда ислам цӀунарал чагӀи руго тӀарикъаталъул устарзаби. КӀиго-лъабго устар, доб заманалъ рукӀарал гьагъал устарзаби, кӀиго-лъабго ункъо чияс цӀунараб жо буго гьаб бакӀалда ислам Дагъистаналда жаниб. Жакъа къоялъ вагьабияз тӀибитӀизабизе хутӀараб исламги гьечӀо гьаниб. Гьез исламги тӀибитӀизабулеб гьечӀо, питнат тӀибитӀизабулеб буго. Гьединлъидал лъачӀого гӀолареб жо буго, хириял диналъул вацал, жакъа бусурбаби капурзабилъун рикӀкӀун, гьагъал чагӀи чӀвазе, гьагъал чагӀи гӀуцӀулел чагӀи, нилъеда гьагъал рукӀин, жасусал рукӀин гьагъал чагӀи. Гьединлъидал дица бицин нужее цо дагьаб гьаз бицунеб чӀвалеб, бусурманчи чӀвазе бегьугутӀиялъул хӀакъалъулъ хабар, жакъа къоялъ гьаз бицунеб гъазават бугищ гьечӀищали, чанги чияс интересныйги батила гьаб. Газет-журналалъеги бицунеб буго, телевидениялъеги бицунеб буго, мусульманский экстремистин бицунеб буго, мусульманский джихадин абулеб буго, жакъа къоялъ чанго чиясул суалги баккун батила гьалда хурхун. Бугищха исламалда жанил гьал тӀарикъаталда ругилан абун, ялъуни вагьабизм нахъе лъунарилан абун, ялъуни милициялда хӀалтӀулел ругилан абун, бусурбаби чӀвазе гӀилла, хӀужжа бугищ гьечӀищ, жакъа къоялъ гьагъаб жоялъул бицин, иншаллагь, къокъ гьабун. Бусурманчи чӀвазе ккани, гьаз бицунеб буго, мисалалъе босун, гьал чагӀи ругила тӀарикъаталде иналдалъун. ТӀарикъаталъ суал буго, батӀаго бицине кколеб суал, дица гьелъул гьабсагӀат бицун бахъинаро, гьаб тема бицун букӀине гӀоло. Гьанже тӀарикъаталде лъугьиналдалъун устарасухъе, жидер мугӀалимасухъе, учителасухъе, жидеда дарс малъизе, жидеда гӀелму малъизе иналдалъун гӀадамал капурлъулел рагӀула, азул бичӀчӀил рекъон. Гьанже чӀвазе рес бугищха бусурманчи мунагьал гьарун рукӀин хӀисабалда босун, гъоз рикӀкӀахъе, гъоз бицахъе, гьаб тӀарикъаталде иналдалъун, гьаб жо мекъи букӀараб анигицин, гьаб жо мекъи гьечӀебха, мекъи букӀараб анигицин, жинца шагьадат битӀулев бусурманчи чӀвазе ихтияр гьечӀо шаргӀалда жаниб. Аварагасул заманалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, рукӀана, гӀезегӀан рукӀана мунапикъзаби. Мунапикъ кколаха жив капурав чи, Аллагьас божуларев, кӀалалъ Аллагьги вугин, аварагги вугин ритӀухъ гьабулев, жиндир биги, жиндир боцӀиги бусурбабазуса цӀунизе букӀине, гъазаваталда живго чӀвачӀого вукӀине, гьагъадин нугӀлъи гьабурав чи ккола загьиралда, хӀакъикъаталда капурчиха. Гьагъадинал мунапикъзаби аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьекъон унеб лъим гӀадин батӀарахъе лъалаан бусурбабазуса. Доб замана цӀакъ гӀемер рукӀана мунапикъзаби. РукӀана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀужуялда рогьо барал рукӀана. РукӀана аварагун, гӀалайгьиссалату вассалам, УхӀудалъул гъазаваталда унелъул 77 чи батӀалъун боялдасангун рокъоре нахъе арал рукӀана. Загьирго мунапикълъи хӀалтӀизабулел чагӀи гӀемерал рукӀана. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀванищха гьал чагӀи? Нилъеца, аз абулеб бугелъул, Къуръан-хӀадисалдасан гурин хӀукму босизе бегьуларин абун, нилъецаги босулеб гьечӀо гури. Гьанже хал гьабилинха, аварагасул заманалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъаб шагьадат битӀулев чи, цониги чи чӀванищ? ШаргӀалда бихьизабун бугоха как теялдалъун, чӀужу ячарав ялъуни росасе арай гӀадамал хъахӀбалъ гьабиялдалъун, ялъуни чи чӀваялдалъун, гьагъаб бакӀалда бихьизабула инсан чӀвазе. ШаргӀалъул хӀукуматги бугони, шаргӀалъул тӀад вугев къадиги вугонани, имамги вугонани, гӀемерал шурутӀалги цолъанани, гьебмехалъ шаргӀалда гьагъал хӀукму гьабизе гуронани, жинца шагьадат битӀулев чи чӀвазе ихтияр гьечӀо, хириял диналъул вацал. Аварагасул заманалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас витӀана Халид бин Валидин абун вукӀана аварагасул асхӀаб, Бану ХӀанифатин абун тухумалъухъе витӀана гъов гъазават гьабун, гъол чагӀи исламалда ахӀизе рукӀине. Гъол исламалда ахӀизе арав гьасда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна: «Дуцайила тӀоцере гъол берцинго хӀеренго исламалда ахӀейила. Исламалда гьагъал чагӀи рачӀичӀонани, дуцайила гъоздехун гъазават гьабейилан», – абун. Гьанже Халид арав, аз бицунаха, гъов вачӀараб мехалъ аз бицуна, нижила умумузул динги тун руссанин абун. Ай, нижеца, ниж диналъ руссанин абун гьагъал чагӀаз. Гъозул мурад букӀана, жидер букӀараб къосараб купруги тун, ниж исламалде руссанин абурабха. Гьанже асламна, ислам нижеца къабул гьабунин абун, гьагъал чагӀаз абизе лъачӀого, гъоз бицуна сабаънайин абун. Нижеца нижер дин танилаха, дин танин абун гъоз. Халид асхӀабасда гъоб мекъиги бичӀчӀун, ай, ислам жидеца танилан абун асар ракӀалде ккун, гьас гъозе гъури лъун буго гъоба. Гьанже ав нахъе вачӀараб мехалъ аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, чанго нухалъ БетӀергьанасе гьаранилаха квериги рохун: «Я БетӀергьан Аллагьилаха, гьав Халид асхӀабица гьабураб жоялде жив рази гьечӀилаха». Кутакалда хӀалги хисун, ццинги бахун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Нижеца ислам, ай, нижер умумузул букӀараб капураб дин тана, ниж исламалде руссанин абураб жо абиялъ гӀоло, бусурманчи лъугьунев инсан, гьагъав чи чӀвазе ихтиярги кьолеб гьечӀо шаргӀалда». Шагьадатцин битӀичӀев чиха, ниж исламалде рачӀинин абураб рагӀиялъ гӀоло, аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъал чагӀи чӀваялдалъун кутакаб ццинги бахун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, разилъун гьечӀо гьагъаб жоялда. Хадуб цойги случай буго, Усамат бин Зайдин абун асхӀаб, цо капурзабизде гъазават гьабизе араб бакӀалда, цо капурчиясда хадув вортун вуго, гьав капурчияс ас чӀвазе хвалчен борхараб мехалъ шагьадат битӀун буго. Гьас ракӀалде ккун буго, жинца чӀвачӀого тезе вукӀине, жиндего бицӀунизе шагьадат битӀун жив гуккулев чи вугин абун ас чӀван вуго. Хадув асде аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, бицараб мехалъ гьагъаб случай, гьагъаб хӀакъикъат ккараб лъугьа-бахъин, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго чанго нухалъ гьав Усаматида: «Дуцайила гьагъасул ракӀищила хвалхьун букӀараб, мун гъосда жанивищила ваккулев вукӀарав, дуда щибила лъалеб гъов чияс унго-унгойищ бицараб гъоб, мун махсараде кквезейищ бицарабин?» – абун чанго нух бицуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалъ Усаматица абулеб буго, жинде ракӀалде кканилаха, жакъалъизегӀан жив бусурманлъун вукӀичӀеванин абун. Купруялда ккун букӀаранила жиндир гьагъаб мунагь, хадув жинца исламги босун, жиндир гъоб чуризе букӀине. Бихьунищ гьагъав чияс, Усаматидаса хӀинкъун битӀун букӀун батаниги гьагъаб шагьадат, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь», лагълъи гьабизе ккун лагълъи гьабизе мустахӀикъав цониги чи гьечӀо, цо Аллагь гуронани, «ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь», МухӀаммад аварагги Аллагьас дин босун витӀарав чапар вугин абун, жинца ракӀалъ божун бицичӀонигицин, жинца кӀалалъ гьагъаб рагӀаби бицарав чи исламалда жанив чӀвазе хӀарамлъула, хириял диналъул вацал. Бокьараб хӀукуматалда, бокьараб исламалъул къагӀидазе данде кколаро, бокьараб исламалъул требование данде кколаро гьагъав чи чӀвай. Жакъа къоялъ бихьулищ, радал бакъанида нус-нус, азар-азар нухалъ, жидеца ла илагьа иллаллагь абулеб калимаги рехсолел, жидеца щивго какги балел, жидеца кӀалги кколел бусурбаби жакъа чӀвалел руго мушрикинал ругинги абун. Гьагъал чагӀи капурзаби ругила, щайгурелъул гъол устарасухъ унел ругила. ТӀарикъатал жанив цониги мурид, цониги бусурманчи устарасухъ унаро, устар Аллагьлъун ккун гьагъасе нодо чӀвазе. Устарасухъ уна инсан гьагъасасан гӀелму босизе. Мисалалъ босун, вагьабиял рокъовги чӀун, гьав светил школазе жидерго лъималги ритӀичӀого чӀолищ? Светил школазе гьагъал лъимал учительзабазухъ ритӀилелъун гъос капурлъуларищ? Загьирияб гӀелму босизе мадрасабазе хьвадула вагьабиял гьединго. Гъол капурлъуларищ? Гъол унел ругелъул мугӀалимасухъе. Гъол капурлъулел гьечӀо гъоб бакӀалда. Амма рухӀияб рахъ жиндир бацӀцӀад гьабизе, жиндир мугӀалимасухъе, устарасухъе араб мехалъ, тӀарикъаталъул агьлу капурлъулел рагъула, гьелъие гӀоло чӀвазе кколел рагъула. Гьалдаса ахӀмакъаб, гьалдаса къосараб гьадинаб пикру жеги киданиги баккичӀо бусурбабазул гьоркьоб. Гьазул рукӀана тӀоцебе заманалъ, ГӀали асхӀабасул заманалъ рахъараб къокъа букӀана хаварижалил, амма ГӀали асхӀабасул данде рахъараб. Гьазулгун как раз-таки киналниги гьаз бицунебщиназда данде ккола. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьазул хӀакъалъулъ бицун буго, гьагъал чагӀи ругила жужахӀалъул гьаби. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кьучӀал Муслимица бицарал хӀадисаз бицунеб буго, гьагъал чагӀацан капурзабиги тун, кинабниги капураб агьлуги тун, бусурбабазе рагъ базе бугила. Гьагъаз капурал чагӀазул хӀакъалъулъ рещтӀарал аятал бусурбабазул хӀакъалъулъ цӀазе ругила. Доб аварагасул заманалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, ханчазе лагълъи гьабулеб букӀараб агьлуялъул хӀакъалъулъ рещтӀарал аятал, жакъа аз бусурбабазул хӀакъалъулъги рехсон, гьаз бицунеб буго жакъа бусурбаби чӀвазе кколила, гъазаватги бугилин абун. Гьаб жо буго лахӀчӀераб гьереси, хириял диналъул вацал. Исламалда жаниб гьечӀо шагьадат битӀун чи чӀвазейин абураб жо. Жакъа къо шагьадат битӀун гуревги, киналниги исламалъул хӀукмабиги, киналниги исламалъул требованиялги тӀуразарулел бусурбаби чӀвалел руго гьал чагӀаз жакъа. Гьединго гьаз милиция чӀваялъе гӀиллалъун бачунеб буго. Милиция бугила, Къуръаналда буго аят, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ман лам яхӀкум бима анзалаллагьу фа улаика гьумул кафирун». Щив чи вугевнигила Аллагьас рещтӀараб Къуръаналда рекъон, Аллагьас рещтӀараб тӀехьалда рекъон жидеца хӀукму къотӀичӀев, гьагъав чи вугила капурчийин абун аят буго Къуръаналда. Гьагъаб аят загьиралда нилъеца гьабсагӀаталъ хӀукму гьагъалдаса босани, дословный переводин абунани, Къуръаналда рекъон хьвадичӀевщинав чи, мунагь гьабуравщинав чиги, хъахӀбалъи гьабуравги, цоги-цогидаб бокьараб Къуръаналдаса бахъарабщинаб хӀукму жинца гьабурав, гьаб хӀукмуялда нахъ вилълъаравщинав чи капурав чи кколев. Гьаб аяталъул гьаб мурад гуро, хириял диналъул вацал. Гьеб аяталъе кӀуди-кӀудиял имамзабаца, имам Къуртубиясги, цоги-цогидазги жидерго таржамазда, анцӀ-анцӀ томал ругел таржамазда хъвалеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалги рачун, гӀемерал баяналги кьун, гьаб бугила жугьутӀазул хӀакъалъулъ рещтӀараб аят. ЖугьутӀазул хӀакъалъулъ аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, рачӀунел рукӀуна жугьутӀал жидерго тӀехьалда Тавраталда бугеб хӀукмуги тун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жидее лъикӀаб хӀукму къотӀилароандайилан. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб гъозда, нужер тӀехьалдаги гьечӀищила гьебго хӀукму, жиндихъе щайила рачӀунел абун. Гьагъаб авараг БетӀергьанас рещтӀараб Тавратги мугъзада нахъе рехун, жидее бокьараб, жидер нафсазе данде кколеб хӀукму къотӀулел рукӀарал, Тавраталъул хӀукмуги бахчулел рукӀарал жугьутӀазул хӀакъалъулъ рещтӀараб аят бугин абулеб буго киналниги, 99 процент гӀалимзабаз гьаб аяталъул магӀна гьеб бугила, жугьутӀазул хӀакъалъулъ рещтӀараб бугила, бусурманчиясул хӀакъалъулъ рещтӀараб гурила. Бусурманчи кидаха капурлъулев? Бусурманчи капурлъула, Къуръанги жиндие къваригӀун гьечӀила, гьеб Аллагьасул тӀехьги гурила, дие гьаб Къуръаналдасаги цӀикӀкӀун мустахӀикъаб, цӀикӀкӀун пайдаяб, берцинаб бихьулеб бугила конституцияйин абун, гьагъадинаб пикруялда вугев капурчи, гьев чи, бусурманчи, гьев чи капурлъула, гьединаб пикру бачӀани. Жакъа къоялъ милициялда ругел бусурбаби, жидеца шагьадатги битӀулел, жидеца какалги ралел, гьагъал чагӀи, Къуръан жидее къваригӀун гьечӀин, Къуръаналъул хӀукмабиги жидее хӀажат бугеб гьечӀин, гьаб конституция цӀакъаб жо бугин арал чагӀи гуро, хириял диналъул вацал. Гьел руго жакъа къоялъ гьадинан къосарал чагӀазе гӀадлу гьабизе букӀине, цоги-цогидаб бакӀалдаги гӀадлу чӀезабизе букӀине, цоги-цогидал гӀиллабазе гӀоло гьаб бакӀалда хӀалтӀул чагӀи руго. Гьагъал чагӀи Къуръаналъ инкар гьабун, исламияб диналъ инкар гьабун хӀалтӀул чагӀи гуро. Гьединлъидал, гьагъаб исламалдаса, Къуръаналдаса инкар гьабичӀевщинав, жинца шагьадат битӀулев бусурманчи чӀвазе ихтияр гьечӀо. Гьеб буго киналниги асхӀабзабиги, табигӀиналги, гьезас нахъ рахъарал имамзабиги, гӀалимзабиги тӀаде рекъараб хӀукму. Жакъа къоялъ бихьулищ, нилъеда гьоркьоб нилъерго лъимал, дагъистаниял, цоял вагьабияллъун гьарун, цоял къосараллъун гьарун, гьавал чагӀи чӀвазе гьаб бакӀал жаниб къватӀисе чагӀацин кутакалда кӀудияб сиясат гьабулеб буго нилъеда гьоркьоб. Гьединлъидал нужерго лъимал гьаб бакӀалъа гъорехун ун хадусанги, гьаб бакӀалда жанир ругелги, метерисеб къоялъ нилъерго диналъул вацал чӀвазе ярагъ борхулареллъунги рукӀине, метерисеб къоялъ милициялъ жал балагьизе ккун жанир тӀамизе кколареллъунги рукӀине, цоцазда гьоркьоб питна-рагъ гьабулареллъунги рукӀине, хириял диналъул вацал, Аллагьас рещтӀараб Къуръан-хӀадисалда рекъон хӀукму къотӀилел унго-унгоял бусурбабилъунги рукӀине, нужеца гьал чагӀазе гӀелму малъичӀого тоге. Жакъа къоялъ гьав вагьабизмиялъ гьабулебщинаб питна нилъеда бихьана, 89-аб соналъ бихьана, жакъаги бихьулеб буго. Дагъистаналда необъявленное, жеги лъазабичӀеб рагъ буго. Лъазабураб рагъ бугел хӀукуматазда чӀваларел гӀанал чи щибаб къоялъ чӀвалев вуго нилъер Дагъистаналда. Гьаб кинабниги буго гьагъа къосарал чагӀи гьаб бакӀалда гӀезариялдалъун гьагъазул прикрытиялда гъоркь гьабулеб. Гьединлъидал гьалъул бичӀчӀизе бокьила гӀадамазда. Гьанже шагьадат битӀулеб бусурманчи чӀваялъул мунагьалъул бицине цо дагьаб жо. ГӀалимзабаз абулеб буго, шаргӀиял тӀахьазда киналниги имамзабаз тӀад рекъараб хӀукму буго, зоб ракьалъул агьлу, БетӀергьанас абулеб, зоб ракьалъул агьлу тӀадги рекъон, цо чӀван вукӀараанила цо муъминчи. Зоб ракьалъул кинабниги агьлу, малаикзабиги гӀадамалги данделъун, гьагъал чагӀаца цо муъминчи чӀванейила, жинца гьагъал киналниги кӀалагъоркье рехизарилила жужахӀалъуре. Цо муъминчи, гӀайиб гьечӀо муъминчи чӀваялдалъун, БетӀергьанас абулев, гьагъав чӀваялъул гӀахьаллъарав щинав чи жинца жужахӀалъуре рехилаанила, гьагъадин гӀахьаллъун вукӀараани. Гьединго гӀалимзаби тӀад рекъараб хӀукму буго, цо гӀайиб гьечӀев муъминчи чӀваялдалъун гьаб дуниял гӀаламалда жаниб бугебщинаб халкъ хвасарлъулеб букӀарабанани, ай, гьагъав чӀваялдалъ бараб букӀараанани гьаб кинабниги халкъ хвасарлъи, гӀалимзабаз абулеб буго, гьагъав чи чӀвазе хӀарамаб бугеб. Гьагъав чӀвазе ихтияр гьечӀила, кинабниги дуниял хвасарлъулеб букӀаранигицин, жиндир гӀайиб гьечӀев муъминчиясул би гӀодобе тӀезе ихтияр гьечӀила. Гьанже гьагъадинаб исламалъул, Къуръаналъул аятаги хӀадисаги ругеб бакӀалда, кица гьал чагӀаца босулеб жакъа исламалъ жанирги ругел бусурбаби чӀвазе кколин абураб хӀукму? Лъица гьаниб объявить гьабун бугеб гъазават? Гъазаваталъул цо дагьаб жо бицина. Гъазават гьабизе кканани букӀине ккола тӀоцебе исламияб хӀукумат. Цо кӀиабизеги букӀине ккола бусурбабазул къуват. Лъабабизеги бусурбабазул имамас лъазабичӀого гъазават гьабизе ихтияр гьечӀо. Щивав бетӀер сверав чи къватӀиве вахун гъазават гьабуларо. Гьеб букӀун имамас лъазеги гьабун, гъосда маслихӀаталги рихьун, хадуб гьабулеб жо букӀун гъазават. Гъазават живго жиндалъунго гӀадамал чӀвазейин абун бугеб жо гуро гъазават. Гъазават букӀуна, тӀоцебе букӀуна ислам лъазаби, гӀадамал исламалде ахӀи, гӀадамазухъе хьвадун, гӀемераб жо бицун хадуб. Мисалалъе босун, инсанасул черхалда бугони гангрена ккараб лага, Аллагьас гӀибадатги гьабизе кколарилан, гьагъадин къосун, Аллагьас нигӀматазе капурлъун данде вахъарав чи, гьагъаб гангрена ккараб лага нахъе къотӀулеб гӀадин, цогидал бусурбаби гьагъас хвезаричӀого рукӀине, гьагъав чи нахъе чӀвазе бихьизе буго шаргӀалда. Гьеб жо ккола гъазават. Бусурбабазе данде исламалъул хӀукуматалда гьел чӀвазе бихьизабураб жо гуро гъазават, хириял диналъул вацал. Гьанже цо дагьаб суалал ругьани гьазие жаваб кьела, иншаллагь. ЦӀалдохъан рузман къоялъ щуго-анлъго дарс лъугӀун, дарсидаса лъутун рузманалде анани, гьениса нахъе вуссараб мехалъ учителас гьев кьабуни, учителас мунагь букӀунищ? БукӀинаха. Чи кьабизе ихтияр гьечӀелъул гьаб бусурманчияс. Гьаб гьадинаб цо суал букӀана цо студентасулгун. Гьаб Россиялъул нилъер хӀукуматалъул законалда рекъон, щивав чияс ихтияр буго жиндие тӀаса бищараб дин гьабизе ихтияр кьун буго законалъ. Жакъа къоялъ гьел студентазда гьоб шагьаралда цӀакъ гӀемер данде чӀвалеб жо буго, чанги директорзабаз доб атеистияб заманалъул, капураб заманалъул жаниб идеология бичӀчӀи хутӀарал чагӀацан, кӀаз чӀван рачӀарал руччаби ясал, гьагъал чагӀи дарсдецин риччаларо, школалде риччаларо, ахӀи-хӀур бахъун, гӀемераб къварилъи гьабулеб буго, гьагъаб кӀаз чӀван рачӀарал руччаби жанир риччаларо. ТӀасан гӀодобе щвезегӀан баккичӀеб бакӀги хутӀичӀого ячӀарай чӀужугӀадан йиччалей йиго. Гьанже гьелъул заралги рагӀуларо. Живго яхчун берцинго букӀине кколеб къагӀидаялъ ячӀарай гӀадан жанир риччаларо. Гьеб муъминчиясе щибаб нухда, щибаб заманалъулъ букӀине хӀалбихьи буго. Бугониги, нилъеда лъазе кколеб жо буго, нилъеда закон лъалеб гьечӀо. Нилъецаго жаниб гӀумру гьабулеб хӀукуматалъул законалда рекъон нилъер ихтияр буго, гьагъаб рузманалъул какде инеги ихтияр буго бокьарав студентасулги, бокьарав ученикасулги. Гьанже ихтияр буго бокьараб къагӀидаялъ ретӀа-къан ячӀинеги. ШаргӀалда рекъон кинабниги цӀунун жаниб ретӀа-къан ячӀарай гӀадамалде дагӀба балев чи вугони, законалда судалдеги кьун, гьагъав чи судалда кьолев вуго. Законалда рекъон жакъа ихтияр буго гьединаб. Гьеб жо лъазе ккола, гьеб жо билълъанхъизабизе ккола. Жибго Нилъер гьаниб Аллагьасе рецц буго, лъикӀал хӀакимзаби руго. Исламалда данде рагъ гьабулел чагӀиги гьел, алхӀамдулиллагь, гьалеха гьаб мажлисги, гьаб милициялъул бетӀерасул, гьасул идеядалъун гьабулеб буго, гьадинал чагӀи щибаб бакӀалда рукӀунаро, гьединго гьаб бакӀалда вукӀарав, гъоркь вукӀарав глава, Аллагьасе рецц буго, гьав чи вукӀана бокьараб мехалъ нуж рачӀайила, жив исламалъе гӀоло хӀалтӀи гьабизе рази вугин абулев чи вукӀана. Жакъа чанги руго исламалда данде рагъулел чагӀи. Гьединал лъикӀал чагӀи кьун нилъер гьанир, алхӀамдулиллагь, гьабсагӀат вугев глава дида лъаларо, дунгун дандчӀварав чи вуго, ракӀалда кколаха гьевги гьединавго чи ватилин абун, гьесулго нух ккурав. Гьединго учительзабаздаги, бусурбаби ругелъул нилъ, хириял диналъул вацал, гьаб рузман къо цо дагьал дарсал къокъ гьарун рукӀа, 30 минуталъул гьединал бокьараб къагӀида гьабун букӀа, гьал балугълъуде рахун хадусан, 10, 9, 10, 11 классалъул лъимал рузманалде унеб къагӀида гьабизе ккела, нилъер бусурбабазул жамагӀатги бугелъул, гьеб жо законалда данде кколареб жоги гурелъул, гьагъаб жоялъул мунагь тӀаде босичӀого, гьагъал лъимал рузманалде унеб къагӀида живго цеве-цевеги вилълъун, директорас нахъвалги рачун, гьединаб къагӀида гьабизе ккела, директорги унеб, учительзабиги унел, гьагъал лъималги унеб къагӀида гьабуни лъикӀаб буго. Жакъа нилъеца абулеб буго, бокьарав гьагъадинав директор вукӀа, цогидав чияс бицуна, нилъ суетив хӀукуматал жанир ругила, нилъеца гьаб бакӀалда исламалъул жал тӀалабал тӀуразаризе кколарила. Жакъа къоялъ гьаб суетив хӀукуматал жанирги рукӀун, исламалъул нилъеца тӀалаб гьабизе кколареб цониги, цониги хӀукму гьечӀо. Цониги. Гьагъаб жо бикъарав чиясул квер къотӀи гӀадаб, цо как тарав чи чӀвай гӀадаб, цо кӀиго-лъабго хӀукму гуронани, бокьараб исламалъул хӀукму гьаб законалда данде кколареб гьечӀо, гьаб законалда жанивги рукӀун тӀубазабизе бегьулеб буго. Гьединлъидал гьаб законалда гъорлъ ругониги, гьаб Россиялда гьоркьор ругониги, нилъ капурзаби гурелъул, нилъ бусурбабазул жамагӀатги бугелъул, хӀалтӀараб къагӀидаялъ, жиндирго рокъобги, росулъги, районалдаги ислам хӀалтӀизабизе ккола бусурбабазул жамагӀаталъ. Гьеб хӀалтӀизабунин абун, щибниги къварилъи гьечӀо, гьал нилъеда бихьулеб буго, Россиялъул бутӀрул жалго церковизе ун, гьагъаз букӀине кколеб къай жидерго диналъул чагӀазул тӀалабги гьабулеб букӀин, гьагъаз динги гьабулеб букӀин. Гьединлъидал жакъа къоялъги дов Ленин тӀаде вахъине гурилан хӀинкъизе кколаро, директорзаби рукӀа, мугӀалимзаби рукӀа, жакъа вахъинаро, вахъаниги гьесул жоги кколаро гьаниб. Гьединлъидал нужеца лъимал дарсире риччани лъикӀаб буго, нужгун тӀоцере инеги ун, Аллагьас тавфикъ кьеги. Вагьабистал кьабизе гьел хӀинкъизаризе бегьулищ? Кутакаб бегьула. Как баларого йиги аданалде цоги мани бачӀине чердес холищ? Гьаб жо батилаха, как баларей гӀаданалъулгун чияс регел гьабулеб бугони росас, гьаб жо хӀарам жо буго шаргӀалда, гьадин бачӀи гъоб жо букӀине ихтиярго гьечӀо чиясул. ЯцӀалъичӀого илда асул къазе хӀарам буго росас. Бе бачӀине бе къагӀидаго гьечӀо. Гьаб сагӀаталда нилъер хӀукуматалда жаниб рагъ лъазун буго, ришватал росулел хӀукуматалъул буголъиялде, чияр бугелде квер битӀулел чагӀазда данде. Гьединал чагӀи нилъеда гьоркьорги камулел гьечӀо, гьединал чагӀи гьанир залалда гӀодор чӀунги ратила, гьел чагӀи мажгиталда как балев хьвадулелги руго. Гьединал чагӀазул какал къабул гьарулищ? Нужеца гьединал чагӀазе кинаб къимат кьолеб? Гьанже бусурманчияс гьагъал риба букӀа, цоги-цоги кӀудиял мунагьал рукӀа, гьагъал жал гьаризе бегьуларел хӀарамал жал рукӀин нилъеда киназул лъалеб жо буго. Бугониги, риба гьабулев чи вукӀа гъов, ялъуни мунагь гьабулев чи вукӀа, гьав чиясда тӀасан как кколаро. Гъов чи кинав чи вугониги, мунагьал гьарулел ругин абун, как баларел, устарасухъ унарел гьединаб бичӀчӀи букӀун гӀадамаз гьоркьоб, живила кинабниги жоги тун вацӀцӀалъун гьечӀила гьел жал гьаризейин абун. Гьединав унтарав чи сах гьавизе лъураб буго БетӀергьан Аллагьас какги, тӀарикъаталъул вирдалги, гьединал чагӀаз цӀакъго гӀемер хьвадизе ккола чагӀи мажгиталде, гьеб риба тезе гьаризеги букӀине БетӀергьанасда, гьелдалъун кумекги щвезе букӀине гьеб квешал тӀабигӀатал тезе. Жибго гьеб рибаялъул хӀакъалъулъ абуни, Аллагьас рагъ лъазабун бугоха. Аллагьас рагъ лъазабурав чи кинаниги гьев чиясул талихӀ букӀунаро, талихӀ къола гьев чиясул. Аллагьас рагъ лъазабурав чагӀаз гьоркьов вуго Аллагьасул валиясе зарал гьабулел. Аллагьасул вали ккола бокьарав, Аллагьасда божулев, Аллагьасдаса хӀинкъун хьвадулев чи. Гьев ккола муъминзабизе, Аллагьасда божулел, унго-унго муъминзабизе зарал гьабулел чагӀи, жакъа къоялъ вагьабистал. Гьагъал чагӀи руго Аллагьас жидеда рагъ лъазабурал чагӀи, гьединго гьезда гьоркьоса ккола риба хӀалтӀизабулев чи. Риба ккола процентазе къарз букӀа кьун, гьеб процентал тӀаде тӀалаб гьабулев чи. Къарз бугоха, мисалалъе босун, Аллагьас цо чиясе кумек гьабизе букӀине лъураб жо. Цо ресукъав бусурманчи выручить гьавизе гьагъав чиясе кумек букӀине бихьизабураб къарз, досухъе кьун жинди выгода щолеб хӀалалъ, жиндие пайда щолеб хӀалалъ хӀалтӀизаби, гьеб жо шаргӀалда данде кколеб жо гуро, гьеб щив Аллагьас жинда рагъ лъазабурав чи, Аллагьас рагъ лъазабун хадуса чи гьалаклъулев лъалеб жо буго, гьеб рибаги хӀалтӀизабизе бегьуларо. Бусурбаби рикьичӀого мекъи нухдасан инчӀого аварагас гӀалайгьиссалам ахирисеб калам кинаб букӀараб? Алъул магӀна батилаха, аварагас гӀалайгьиссалам кинаб амру гьабун букӀарабин рикьичӀого рукӀине ккани. Аварагас абуна гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб жиндир уммат бикьизе бугила 70 къокъаялде, гьездаса хвасарлъараб цо къокъа букӀине бугин абун. Гьанже асхӀабзабаз гьикъараб мехалъ аварагас гӀалайгьиссалату вассалам гьеб къокъа кинаб къокъайилаха букӀунеб гьеб хвасарлъулеб, гьеб кинила жидеда лъалебин абун, аварагас абулеб буго гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб ругила жиндирги, жиндир асхӀабзабазулги бугеб рекӀел чӀей бугеб, гьагъаб букӀине кколеб исламалъул бичӀчӀи бугел чагӀи, гьагъаб жидер нух ккурал чагӀи рукӀине ругила гьагъал хвасарлъараб къокъа. Жакъа къоялъ абизе бегьилаха, бокьараб рикьиялъ абизе бегьула, жал ругин гьагъал аварагасул гӀалайгьиссалату вассалам бичӀчӀиялдаги ругел гъосул нух ккурал чагӀийин абун. Гьединго аварагас гӀалайгьиссалату вассалам гьагъаб жинда нахъ билълъараб къокъа гӀадамазда батӀа бахизе лъазе цоги тӀадеги бицана гӀаламат. Кинабин абуни, аварагас абуна: «عليكم بالسواد الأعظم». Нужецайилаха гӀемерисел бусурбаби нахърилълъунеб, гӀемерисел бусурбабаз ккураб исламияб бичӀчӀиялда тӀадчӀей гьабейилан. Жакъа къоялъ гӀемерисел бусурбаби руго тӀарикъаталда ругел, цӀакъго дагьал руго къосарал вагьабиялги цоги-цогидал рикьалабиги. ЦӀакъ дагьал руго, алхӀамдулиллагь. ГӀемерисеб бусурбабаз хӀалтӀизабулеб нух аварагас заманалъ нахъе жакъа къоялъ щвезегӀан гьаб буго тасаввуфалъул тӀарикъаталъул нух. ТӀарикъатин абун гьаб ислам гуреб батӀияб цоги рещтӀараб жо гуро, тӀарикъатин абун цӀар жаниб тӀад лъунаниги, гьаб буго исламалда жаниб бугеб жинда Аллагь вихьулеб къагӀидаялъ, вихьулев гӀадин, жинда вихьулев гьечӀониги Аллагьасда жив вихьулевлъиги лъан, Аллагьасдаса хӀинкъун кидаго Аллагь ракӀалда вукӀунев духъ гӀибадат гьаби ккола тӀарикъаталда жаниб малъулеб жо. Гьанже гьагъаб нухалде рачӀине кканани щиб гьабизе кколин абуни, аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, щибаб жо кьогӀолила, ай, ржавчина букӀула щибаб жоялъул, гьединго кьогӀи букӀуна ракӀазулги. Ну, гьагъаб ракӀалда бугеб кьогӀи нахъе хачалеб жо, инабулеб жо бугила зикру. Гьаб зикру малъул тӀарикъаталда жаниб, тӀарикъаталъ бицани цӀакъ гӀемер бицине бегьула, тӀарикъаталда жаниб тӀокӀаб батӀияб жо гьечӀо, гьагъаб исламалда жаниб бугеб бищунго кӀвар цӀикӀкӀараб жо хӀалтӀизаби гурони. Гьагъаб тӀарикъат хӀалтӀизабулел чагӀи руго гӀемерисел бусурбаби 90%. Жал цо нухалъ рихьун хадур, 99 соналъ халкъалда жидер тӀокӀлъи, кавычках, щибилан бицунеб буго вагьабияз. Ай, доб мехалъ рихьун хадуса жакъа жидер тӀокӀлъи щиб бугеб, сундалъун жал жидеда хадур рилълъине кколин, жал, жакъа щай, сундалъун жал лъикӀлъаралин абулеб бугин абу жо батилаха. Жакъа лъикӀлъун бугин абулеб буго аз жал, жидецайила капурзабазул хӀукуматалда данде рагъ гьабулеб бугила Россиялде. Гьал хӀакъикъиял гӀалимзабийин абулел чагӀи аз бицахъа, идараги цогидалги, гьел ругила гӀурус законалда данде рекъон, гьезда рекъон хӀалтӀулел чагӀи, гьединлъидал гьел микъи ругила жал битӀун ругилан. Жакъа къоялъ дин гьабулевги, цоги-цогидаб дуниял гьабулев чиясеги щибниги зарал гьабулеб гьечӀо Россиялъул законазда рекъон, исламалъул 99% хӀукмабизул тӀубазабизе рес буго нилъее. Кинабнигиха хӀукмаби, щибниги законалда дандеги кколареб хӀалалъха. Гьединлъидал гьагъаб Россиялда данде рахун гъазават гьабизе кколила, гьагъаб поддержать гьабунгутӀи цогидаб мекъа ругила, жал битӀар ругила. Гьеб гъазават жакъа гьечӀолъиги баян гьабунаха нужее. Гъазаваталъул шартӀалги гьечӀо, исламияб хӀукуматги гьечӀо, гъазават объявить гьабун гьечӀо. Мисалалъ босун, цоги жо бицун тела, нилъеда лъалаха, исламияб хӀукумат бугонани, исламияб хӀукумат бугонани, цо гӀаданалъ яги цо чияс зинаги гьабун бугони, хъахӀбалъи гьабун бугонани, гьагъав чиясе гьагъаб бихьарал нугӀзалги ругони, ункъо-щуго, 10 ругонигицин, гьагъасул гӀагарлъуе, инсуе, вацасе, цогидасе ихтияр щоларо гьагъав чиясе гӀазаб гьабизе исламалда рекъон. Гьагъасе наказание гьабизе ихтияр гьечӀо лъилниги, исламалъул бетӀер, имам, къади, гьагъав чиясда аскӀоб гьагъаб нугӀлъиги чӀун, гьагъас буюрун хадуб гуронани. Гьединаб цо хӀукмугицин къадиясе данде бан гурони билълъанхъизабизе бегьулареб мехалъ, гъазават объявить гьабизе кканани, бокьараб выскочка кӀанцӀизе кӀанцӀун, жакъа гӀадинал отморозкабиз объявить гьабулеб жо гуро гъазават, гъазават буго исламияб хӀукуматалда имамас объявить гьабулеб жо. Вагьаби вукӀун лъикӀаб рахъалде вачӀине кинаб хӀукму бугеб гьев чиясе? Вагьабизмалда ракӀ бухӀун, аварагас хӀадис буго, гӀалайгьиссалам, бидгӀачиясул тавбу къабул гьабуларила бидгӀат гьечӀого. Гьеб бидгӀаги тун, тӀубанго вуссун ракӀ бухӀун тавбу гьабуни, бусурманчияс хӀукму букӀина, щиб гьабулеб. Как абугел чагӀиги рукӀуна чанги пачалихъазухъе хьвадулел, бокьилаан цо дагьаб гьеб бегьунгутӀиялъул бицани. КъватӀиса пачалихъазин абу жо батилаха. Гьав дуниялалъул хӀарамаб гуреб къасдазе гӀоло пачалихъазде доре гьанир ине бегьунгутӀи гьечӀо, живго туристал хӀисабалда гьадинал хӀарамал къагӀидаялъ бусурбаби ине бегьуларо, гьалъул гьанже гӀемер жо бицине ккела, гьаниб халалъила. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Хириял диналъул вацал, жакъа нижер цӀакъ рокъараб къо буго, гьадинал мажлисал гӀемер гьаризе бокьилаан. Нижер ЧӀарада гӀун бачӀунеб гӀел, вацал, яцал, аварский кайсу гӀадин тӀаса гъоркь унеб буго. ГӀелму бокьулел, гьелъул магӀна босулел чагӀи дагьлъун руго. Нужее сахлъи кьеги, ракӀ щулалъаги, гьадинаб данделъи гӀемер бокьилаан. Нужеда салам буго. Гьанже гьадинаб данделъаниби нужее бокьани, нужеца тӀалабги гьаруни, имамзабазги рекъон гьаризе бегьулел жал руго гьал, гьаб букӀине ккола жамагӀаталъул жидеб инициатива. Ассаламу алейкум, я хотел бы узнать о наших великих имамов всех четырёх мазхабов, были они в тарикате или нет. У меня нет ни капли сомнений в том, что они придерживались истинного пути, но я не видел их имена в цепочке силсиля. В цепочке силсиля они не должны быть. Они были мюридами великих устазов того времени. Имам Шафии был мюридом устаза Шайбану Раи. Имам Абу Ханифа в конце своей жизни, когда последние 2 года, принял тарикат от своего же ученика. И имам Абу Ханифа такой великий имам в других науках. Этот человек говорит, того времени имам мазхаба, он говорит, если бы, говорит, это не последние 2 года, я бы, говорит, погибший, я бы, говорит, был человек, ну, пропавший человек, говорит, был бы я. Вот эти 2 года, говорит, последние, которые я вступил в тарикат, это, говорит, меня спасло, говорит великий имам Абу Ханифа. Короче, эти имамы в своё время были мюридами великих устазов, они сами устазами не были. В наше время много людей, которые ранее были в суфизме, делали вирд, а сейчас из-за влияния друзей или окружения говорят противоположное, то есть остались на перекрёстке между мюридом и теми людьми, которые считают ваххабистами. Как помочь таким людям, чтобы они не сбились с истинного пути? Таких людей нужно привести к имаму, алиму и разобраться, если у него есть, конечно, этим должны заниматься родственники, если они болеют душой за своего человека, они, в первую очередь, они должны этим человеком заниматься. Если какие-нибудь мирские проблемы бывают, мы в первую очередь помогаем этому человеку всеми силами. А если шариатские, если связаны с религией проблемы, тогда тем более вся родня должна подняться и должны этого человека лечить и привести его алиму, имаму, там разобраться. Вагьабизе салам кьезе бегьулищ? Вагьабиял гьадинаб гьабулеб мажлисалда рачӀине пайда щолищ? Пайда щвеялъул нияталъ рачӀине щола, щвеялъул ният гьечӀони щоларо. Вагьабизе салам кьезе бокьараб пасикъаб гӀамал хӀалтӀизабулев, зина гьабулев, хъахӀбалъи гьабулев, гьекъел-мехтел хӀалтӀизабулев чиясе салам кьезе бихьизабун гьечӀо шаргӀалда. Жакъа къоялъ гьединав чагӀазе салам кьечӀого теялдалъун питна ккеяла хӀинкъи букӀиналъ, исламияб хӀукуматги гьечӀелъул. Гьединлъидал гьедин чагӀазе питна ккеял хӀинкъи бугони, салам кьезе бихьизабун буго. Ярагъисул къотӀнаб нилъер кӀудиясул суратал тӀадги ва исламалда жанир рикӀкӀунел гӀалимзабазул суратал тӀадги вагьабияз хъварал жалазе гӀоло гьезул тукен щущазабиялъул ва гьел жалго рухиялъул хӀакъалъулъ бице, гьеб битӀараб бугищ яги мекъабищ бугеб? Гьединаб жо гьабун цо гӀолохъабаз гьеб жо цӀакъго идараялда базабизе къваригӀун букӀана, цо-цо къадарал чагӀазе идара очернить гьабун, гьелдаса гӀадамал нахъруссинизе бокьарал чагӀазе. Гьединлъидал гьеб идараялъ организовать гьабураб жоги букӀинчӀо, гьединал разбоялги гьаризе бегьуларо, жакъа исламияб хӀукумат гуро гьезие гьаб букӀана. Махраж гьечӀев чияс Къуръан цӀализе бегьулищ? Махраж гьечӀев чияс Къуръан цӀализе бегьуларо. Махраж бугесгицин кутакаб адабалги цӀунун, хӀузурги цӀунун, вацӀцӀалъарав чияс гурони, Къуръаналъул унго-унго пикруги гьабун, Аллагьасдасаги хӀинкъун цӀалулев чияс гурони, Къуръан цӀализе бихьизабун гьечӀо шаргӀалда. Аварагас хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, чанги Къуръан цӀалулев чи вукӀунила, Къуръаналъ жиндие нагӀанаги кьолила. Гьелъул магӀна щиб бугеб? Къуръан цӀали кутакалда лъикӀаб гӀибадат буго, гӀибадат гьабулелъул нагӀана кьолищ чиясе? Гьеб гӀибадат букӀине кколеб адабал цӀуничӀого, вацӀцӀалъичӀого, доба гьаниб ракӀги букӀун гьабулеб букӀиналъ гӀоло Къуръаналъ нагӀана кьолилин абулеб жо буго. Гьединлъидал чияс жив жаниса вацӀцӀалъизе тӀоцебе гӀемераб зикру гьабун, кутакалда бацӀцӀадаб ракӀ лъугьинегӀан Къуръан цӀали вирдлъун тӀаде босичӀого тезе лъикӀаб буго. Хадуб вацӀцӀалъун хадусан гьелда Къуръан цӀализе бащараб гӀибадат букӀинаро. Хириял диналъул вацал, цо гьадинаб суал буго: нижер вагьабизе жанив вугев чи нахъвуссинавизе щиб нижеца бицун бегьулеб? Нужеца лъалищ исун вачун къваркьесго? Вагьабиялъул тукадаса гьеб гуреб цогидаб даран гьабизе бегьулищ? Бегьуларо. Абу магӀсияталъе гӀасилъиялъе квербакъи ккола, вагьабизе даран выгода гьабизе кколаро. Хириял гӀалимзаби, гьал питнадул агьлуялдаса вуго яги гьечӀилан васвас бугони, гьев чӀванкъотӀун вагьаби вугони лъазе ккани щиб гьабизе кколеб? Щиб гьабилеб гьеб? Вагьабиясул гӀамал хӀалтӀизе ругелищали, имам, гӀалим чи, лъалев чиясда цӀехон гурони гьев щивав чиясда лъаларо. РакӀчӀун гьев чи вагьаби вугевлъи лъачӀого, гьесда вагьабияв абизе бегьулищ, мунагь букӀунищ букӀун? Вагьабиги бокьарав цогидаб мунагьги букӀа, чиясда гӀунтӀизабизе бегьуларо, гьеб жо бугьтан ккола, гьеб жоялъе ккочӀеб далил букӀин ккола. Гьанже гьаниб буго цо суал, щайзе гьаракь, пиво гьекъезе бегьуларо? Гьаракь гьукъизе бегьуларо. Гьукъизе букӀун ккола. Щайда гьекъезе бегьуларо? Щай БетӀергьан Аллагьас хӀарам гьабун хадусан, цо жо тӀад щайилан абун суал кьезе бегьуларо. Мисалалъе босун букӀуна, бокьараб Аллагьас хӀарам гьабураб жоялда жаниб заралги букӀунила. Гьанже Аллагьас тӀад гьабураб жоялда, Аллагьас хӀалал гьабураб жоялда жаниб пайдаги букӀуна. Гьанже тӀоцебесеб иргаялда Аллагьас хӀалал гьабураб ялъуни хӀарам гьабураб жо муъминчияс тӀоцебе къабул гьабизе ккола, гьаб Аллагьас хӀарам гьабун букӀин ккола. Аллагьас тӀад суал кьолев чи вукӀунарелъул. Гьанже гьаб къабул гьабун хадусан, гъос тӀоцебе гъолда жанир ругел заралал ялъуни пайдаби тӀалабги гьарун, гъол заралазе гӀоло ялъуни пайдабазе гӀоло гъоб жо толеб бугони, гъоб Аллагьасе гӀоло тараб жо букӀунаро, гъоб букӀуна заралазе гӀоло тараб жо ялъуни пайдаялъе гӀоло гьабулеб жо. Гьединлъидал тӀоцебе Аллагьас хӀарам гьабураб жо буго гӀаракъи, кутакалда хӀарам гьабураб жо буго, нагӀанаги кьун буго. Хадуб кӀиабизе, муъминчияс жиндирго иман камиллъизе, жиндирго якъин цӀикӀкӀине бокьараб хӀукмуялъул пайдагун зарал тӀалаб гьабизе бегьила, тӀаде жиндирго якъин щулалъизе букӀине. Щай гӀаракъи хӀарам бугин абураб жоялъе алъие жавабцин кьезе ккеларо, гӀаракъи гьекъарал чагӀаздаса кколел питнабиги, чӀвай-хвейги, рос-лъади батӀалъиги, цоги-цогидаб жоги, чияс жиндирго къадру гӀодобе рехиги, гӀадамазул ракӀалъ лъукъиги, гьаб нилъер бихьулареб жо гуро, аб бицине ккараб жоги гуро. Жиго гӀаракъи гьекъеялъул МухӀаммадица бицана, абу аварагас, гӀалайгьиссалам, хӀадис, нагӀана кьун бугила гӀаракъи гьекъарав чиясилан, гьекъолев, бичулев, бачулев. Гьаб жо лъазе кколеб жо буго. ТӀадегӀанав Аллагьас нагӀана кьеялдалъун иблис тӀубараб абадиялъго къосараблъун, рахӀматалдаса бачахъараблъун лъугьана. Гьанже гӀаракъи гьекъолев чияс, гьекъанщинахъе гьагъав чияс тӀаде нагӀана Аллагьасул рещтӀулеб бугонани, рахӀматалде гьагъав чи цӀалеб тӀабигӀат хутӀилдай гьагъав чиясда жаниб? Цо нухалъ нагӀана кьеялдалъун гьалаклъараб иблис бугеб мехалъ, щибаб нухалъ гьагъаб жо гьекъеялдалъун нагӀана гьагъав чияс тӀаде рещтӀулеб бугонани, гьагъав чи Аллагьасул рахӀматалде, алжаналде цӀалеб тӀабигӀат гьагъав чиясда жаниб киданиги хутӀуларо. Дагь-дагьккун, цо-цоккун, кӀи-кӀиккун, ахиралда киназдасаго вацӀцӀалъизегӀан гьагъасулъа гьагъаб лъикӀал тӀабигӀатал тӀагӀунел рукӀуна. Щайгурелъул Аллагьасул нагӀана рещтӀунеб букӀинлъула. НагӀанаялъул магӀна щиб? Аллагьасул рахӀматалдаса вачахъи абулеб буго. Алжаналдаса рикӀкӀад гьави. Гьеб жо Аллагьас тезе тавфикъ кьеги, щай, кай, кинин абураб суал кьечӀого. Гьанже Аллагьас тавфикъ гьабеги, гьаб бакӀалда бицараб жоялда рекъон тӀоцебе нижее, хадуб нужееги гӀамалги гьабизе. Аллагьас гьаб бакӀалда данделъаращиназул мунагьалги чураги. Аллагьги разилъаги, Аллагь разияб мажлислъунги гьабун батаги Аллагьас. Гьадинаб цо лъикӀаб мажлисалъ Аллагьас гӀоло рачӀани азар-азар квешаб мажлисазул мунагьал чурулебги буго. Гьаб бакӀалде жидерго цӀалдохъе рачун рачӀарал директорзабазеги кӀудияб баркала буго, Аллагь разилъаги. Эбел-инсуца лъималазулги, директораз, учительзабаз цӀалдохъабазулги тӀалаб гьабичӀони, жакъа къоялъ гьаб жамгӀияталъул цере ругел бутӀруз, главабазги тӀалаб гьабичӀони, щивас чи жинди-жиндирго гӀей гьабун чӀолев вугони, гьеб мехалъ гӀадлу лъугьунаро. Гьадин киналго светилин, динилин абун чӀечӀого, нилъ киналниги данде гьарулеб жо буго исламияб дин, гьадин данделъун, гьадинаб мажлисал гьаризеги, бусурбанаб уммат цолъизабизеги тавфикъ кьеги Аллагьас. Аллагь разилъе киназесего. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар!